Haleluya! Yesu ashimwe! Kuri uyu mugoroba kuri igenekerezo rya 13 kwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2025 hano ku isengero ry'ababatista ukibogoye n'ayandi masengero muri akarere yose akoraniye hano. Turi n'iteka ubwa mbere ryo kubaramutsa amahoro y'Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turanezerewe rero kuba hano turi kumwe namwe mwese. Turashimira Imana ishobora byose yaduhaye gukorana kuri uyu munsi, twese tukaba turi hano muri iki kibanza. None rero banyakubahwa mwese mwaje muserukiye amashengero mabanyi ahurikiye canke akorera muri iyi micungararo yose ya hano imuramvya. Banyakubahwa mwaje murongoye kandi muserukira ishirahamwe Rukristo ririko rirafasha muri iki gikorwa cy'ivugabutumwa bwiza. Banyakubahwa murongoye akarere mvugabutumwa ka Bujumbura, bungere murongoye amashengero atandukanye, shengero mwese mukoraniye hano, turi n'iteka ryo kubaramutsa ukundi gusa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Turi ni ku izina rero ry'umwungere mukuru arongoye ishengero ry'ababatista mu Burundi, no ku izina ryanje nyene nk'icegera c'umwungere mukuru. Turi n'iteka ryo kubakira hano muri iki gikorane c'ubutumwa bwiza. Muri iyi minsi tugiye kumara hano kugira ngo turonke canke turonswe aka karyo ko kumva ubutumwa bwiza, ubutumwa bubohora, ubutumwa bukiza, kuko na kare umwami wacu Yesu Kristo yavuze yuko ukwihana no guharirwa ivyaha bikwiye kuvugwa mu izina ryiwe mw'isi yose no mu mahanga yose. Ni naco gituma rero kuri uyu munsi hahiriwe abumva ubutumwa bwiza, na cyane cyane abashira mu ngiro ico ubutumwa bwiza bwabasabye cyane byababwiye gukora. Banyakubahwa mwese rero bakristo shengero ry'Imana mukoraniye hano, ndongeyeho kuronka akaryo keza ko guha ikaze umuvugabutumwa Izayi. Tushimira Imana yamufashije, yamushoboje, akaba yatuzaniye abashitsi mubona bavyagiye harya, abashitsi batuzaniye ubutumwa bwiza, inkuru nziza ya Yesu Kristo, aho tubasaba mwese twese kwakirana ijambo y'ubutumwa bwiza baza kudushikiriza, bazodushikiriza muri iyi minsi n'umutima uciye bugufi, umutima wuzuye akanyamuneza, umutima urimo ukwihana, ukwicuza ku byo umuntu yakoze bitari vyiza, kugira ngo aho iki gikorane kizorangirira umuntu wese azobe yabaye umuntu mushasha mu mutima, ashobora kugenda gushingira intahe umwami wiwe Yesu Kristo, umwami wacu Yesu Kristo. N'igihe cyawe rero we wagiriye ubuntu bwo kuba hano, n'igihe cyawe we wagiriye ubuntu bwo kubana natwe. N'umunsi wawe rero mwiza wo kumva ubutumwa bwiza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimukomanaze imitima yanyu nimwumva ijwi ry'Imana ririko riravuga. None rero turabateye akamo, turabatumiye, turabahamagaye kugira ngo mwakirane umutima uciye bugufi ijambo ry'Imana. Imana yatugiriye ubuntu, Imana yatugiriye neza. Tura rero tuboneho n'akaryo rero ko gutangaza icese yuko twuguruye igikorane c'uno munsi n'ejo c'ubutumwa bwiza, kugira ngo twese
twidagadure mu mwami wacu Yesu Kristo. Twongere tubatume kugira ngo aho muza kuvira hano ku mugoroba mugende muvuga inkuru nziza muzoba mwumvise, kugira ngo ejo haza hazobe hakoranye turi benshi cyane, twaza umwe wese yagize uwazana kugira ngo yumve ubutumwa bwiza. Turabipfurije rero kuroranirwa muri iyi minsi yose ibiri, turabipfurije kwakirana umwete ijambo ry'Imana, kandi turabipfurije kubana na Yesu ibihe byose. Abashitsi bacu turabahaye ikaze, turabakiriye mu izina rya Yesu, turabipfurije ibihe byiza hano iwacu i Burundi, turabipfurije ibihe byiza hano ku Kibogoye. Tubashimiye Imana yacu y'icubahiro yabayoboye ikabashikana amahoro, kandi twizera neza tudakekeranya yuko ubutumwa bwiza mwatuzaniye buzobingira kimazi, kandi buzosambura ibikwiye gusambuka, bwongere bwubake ibikwiye kubakwa muri Yesu Kristo. Turabahaye ikaze, tubashimiye Imana, turabipfurije kuroranirwa iminsi yose muzomana natwe, kandi Imana izobafashe no mu gihe cyose aho muzoba mugeze mujanye inkuru nziza, bazokwame bayakirana akanyamuneza. Hanyuma iki gikorwa mwakoze cyo kwitanga, Imana nayo ikibandikire izokibahembere kuko mukoze igikorwa cyiza. Turabahaye ikaze mwese rero, turabipfurije kuroranirwa, kandi tuboneyeho no kubamenyesha yuko iki gikorane nikirangirira ku ijambo ry'Imana hano gusa, no mu masaha ya nimugoroba hariho sinema. Nimuze gutaha n'ingoga, muze kurindira, mwongere mukurikirana izindi nyigisho, mubone uko abandi bashingaye intahe canke bashira mu ngiro ivy'umwami wacu Yesu Kristo, mubone ibijanye n'ubuzima bwa misi yose, hanyuma namwe natwe bitwigishe kugendana na Yesu. Imana nye n'amahoro, ise w'umwami wacu Yesu Kristo ibasaze ko imigisha yayo mu izina rya Yesu Kristo. Imana irahimbawe.